Frases célebres de Siddhartha Gautama Buda. Cuide el exterior tanto como el interior, porque todo es uno. La reflexión es el camino hacia la inmortalidad. La falta de reflexión es el camino hacia la muerte. No lastimes a los demás con lo que te causa dolor a ti mismo. El dolor es inevitable, pero el sufrimiento es opcional. No es más rico quien más tiene, sino quien menos necesita. Da, aunque no tengas más que un poco para dar. Si puedes apreciar el milagro que encierra una sola flor, tu vida entera cambiará. La paz viene de adentro, no la busques fuera. El insensato que reconoce su insensatez es un sabio, pero un insensato que se cree sabio es en verdad un insensato. Hay tres cosas que no pueden ocultarse por mucho tiempo: el sol, la luna y la verdad. La muerte no se teme si la vida se ha vivido sabiamente. No vivas del pasado, no imagines el futuro, concéntrate en el momento presente. Tú te mereces cariño y afecto. Una mente disciplinada trae felicidad. La raíz del sufrimiento es el apego. Con firmeza entrénate para alcanzar la paz. Mejor que 1000 palabras vacías, una sola palabra que pueda traer paz. La pureza y la impureza viene de uno mismo. Nadie puede purificar a otro. El amor verdadero nace de la comprensión. Conquistarse a uno mismo es una tarea más grande que conquistar a otros. Llena tu mente con compasión. A un loco se le conoce por sus actos, a un sabio también. Aferrarse a la rabia es como agarrarse a un carbón caliente con la intención de tirárselo a alguien. Tú eres el que te quemas. En cualquier batalla pierden vencedores y vencidos. Ni tu peor enemigo puede hacerte tanto daño como tus propios pensamientos. Para enseñar a los demás, primero has de hacer tú algo muy duro, has de enderezarte a ti mismo. No hay incendio como la pasión, no hay ningún mal como el odio. La riqueza consiste mucho más en el disfrute que en la posesión. Si tienes solución, ¿por qué lloras? Si no tienes solución, ¿por qué lloras? Con nuestros pensamientos creamos el mundo. Así como una vela no brilla sin fuego, el hombre no puede existir sin una vida espiritual. No vivas en el pasado, no imagines el futuro.
concentra la mente en el momento presente. El pie se siente a sí mismo cuando siente el suelo. Nunca veo lo que se ha hecho, solo veo lo que queda por hacer. Abstenerse de mentir es esencialmente saludable. Tu cuerpo es precioso. Es nuestro vehículo para despertar. Trátalo con cuidado. Si enciendes una lámpara para alguien, también iluminará tu camino. Mantener el cuerpo con buena salud es un deber. De lo contrario, no podremos mantener nuestra mente fuerte y clara. No hay nada más espantoso que el hábito de la duda. La duda separa a las personas. Es un veneno que desintegra las amistades y rompe relaciones agradables. Como una espina que irrita y duele. Es una espada que mata. Incluso la muerte no debe ser temida por alguien que ha vivido sabiamente. Nada es permanente. Un momento puede cambiar un día puede cambiar una vida y una vida puede cambiar el mundo. Imagina que todas las personas en el mundo están iluminadas, excepto tú. Son todos tus maestros, cada uno haciendo lo correcto para ayudarte. Cualquier palabra que pronunciemos debe ser elegida con cuidado para que la gente las escuche y se influencien para bien. Si vale la pena hacer algo, hazlo con todo tu corazón. La felicidad nunca llegará a aquellos que no aprecian lo que ya tienen. Cada mañana nacemos de nuevo. Lo que hacemos hoy es lo que más importa. Al igual que una serpiente cambia de piel, debemos arrojar nuestro pasado una y otra vez. Nunca he conocido a nadie tan ignorante del que no pudiera aprender algo. Si tu compasión no te incluye a ti mismo, es incompleta. Por pequeño que sea un deseo, te mantiene atado como el ternero a la vaca. Habla solo con un discurso entrañable, un discurso que es bienvenido. El discurso, cuando no trae ningún mal a otros, es una cosa agradable. Si no cambiamos de dirección, podemos terminar donde empezamos. Si añades un poco a lo poco y lo haces con frecuencia, pronto poco llegará a ser mucho. Recordar un mal es como llevar una carga en la mente. Es fácil ver las faltas de los demás, pero qué difícil es ver las nuestras propias. Exhibimos la falta de los demás como el viento esparce la paja, mientras ocultamos las nuestras como el jugador tramposo esconde sus dados.
Conquista al enojado no enojándote. Conquista a los malos con la bondad. Conquista al tacaño con la generosidad y al mentiroso al decir la verdad. Solo hay 2 errores que se cometen en el camino a la verdad: no empezar y no llegar hasta el final. Estamos en este mundo para convivir en armonía. Quienes lo saben no luchan entre sí. El que da tendrá verdadera ganancia. El que se somete será libre, dejará de ser esclavo de las pasiones. El hombre justo echa fuera el mal y eliminando la lujuria, la amargura y la ilusión, llega al nirvana. Ten paciencia, espera hasta que el barro se asiente y el agua esté clara. Permanece inmóvil hasta que la acción correcta surja por sí misma. La felicidad no depende de lo que tienes o de lo que crees que eres, solo depende de lo que piensas. Irradia amor sin límites hacia el mundo entero. Pon tu corazón en hacer el bien. Si lo haces, una y otra vez se te llena de alegría. Usa tu ego como una prenda holgada. El único fracaso real en la vida es no ser fiel a lo que uno sabe. Si no somos capaces de cuidar de los demás cuando necesitan ayuda, ¿quién cuidará de nosotros?